Sari kaham haino hai tabuk sung soppailai ukha Belandurni Bangla bostio sini bukuk Priyanka bini nok ungkha Asamo haila gandio bo mia diporo scooty accident ungkha hanai khanaka khanawainai mia 12 tong hingkai tabuk aboni yagulo borok hospital o tlang laikha boring hospital ni theke borok no refer rohorei Victoria hospital o tlangai tabuk borok thokpaikha tabuk nukmani joratei mia joratei to bo asuk kok saimia tabuk nukmani bai to bo kahamano hingkai tabuk bahai ke accident ungkha tamukhai ungkha bo bini statement tei kisa kisa miri miri bo sai khwnarma tei bo scooty kuphur bai thutaio hinui bo saka songkhanai manbaikha tabuk bono o hospital rogo narakliya tangai hingkha bini shorir ni mote borok ni oro kuno injury part extra injury kun phano nukliya bini brain ba yak baimani bono hospital o borti khainani moto wngjakliya borok hospital ni medical team rok haini bagui borok bono narakya phano wngkhana hingkai bo oro je report rok nukmani bai bo kahamano abo oro phai nukmani bo kahamano kintu bo sago phan kwrui maisajak miani simi hingkhe phan kwrui phano wngui tongkhana durbol wngui tongkha tabuk ang koina muchungo abo si je jaga phano tonglaikha chong phatar ha o saichung okhon nathang tini nokni borok no sai thangna nango tei kaisa oro jes phano tonglaikha jotono chong eklogi khai thansa khai tongkha hingkai kuno phano chongno khaimia tabuk chwng o Belandoro tongnai rok no abono koiu o borok no sini o rogi hamka hingkai sungjaskhe bono naitugui karinai bini bukti chong statement karilainai nailainai bo bini samo bai mililai naimani pore chong bono legal actions phano naimano in future nanai chong bo hamgra tung abo simi chong khakai hambai nai tongmani bagui kisa kok saimang tabuk emang kata tahu kisa hospital tongkha chamano na hospital o jaga o horo admission jennare gebra boring o narak nai boring o thanai non discharge certificate da tong kuno oro je treatment khaimani ekta paper tongo tai kuno certificate rok rejakli ni borok norok hospital no tui family se discharge certificate tongnai bolai tero reject bahai certificate reject na mane kaisa prescription ni ukulogo slip tongnai naila এমনি শরীরে ফান্দা tong bini phan kwrui kha hingkai mia accident wngfuru sabo sabo tongmani nongkha boro approve duty thangjak bo wngkha kai hingke accident bo jaga wngkha bo jaga bono manikha klaijak marthali o mano hingke norok police complaint rok dakhaikha hingke police complaint khailiya pore bo hingke o wansa kai sabo sisi ni nang Assam ni hingke bumung rok khai mada man maya o wansa ni boro tong rok kuno saida man marthaleni chang mo duty ni phaimani hingi saubo nong malaikha malai ma kare chumai baksano bo phaio bin number rok da tong
Anse sagota garek se dum ga khini khana e obuze khana go inka se inka bata sago hunai bazar ko khana इनके बोनखाई अरने सुबह इंफॉर्मेशन ना बोना o musman chana ओ मुस्लिम का बोबा सिने ले जाते de terlang सिने ले को ब्रेक है जंग उनका नो खाने इंफॉर्मेशन खाने बो khani number breki ma je sakara sin असला बने साकरा सिम सिनिया इनके बो ब्रेक है नी नौने पुराना इंफॉर्मेशन खाए मंगा बो कांटेक्ट नंबर पुराना मा बने मोबाइल का इनके bano selen bitere दाउट क्लियर का Bode kaka brede kaka bukono sile. na mongse si jai shuti dagar pe ke so bata si na Bo skoti dakar ka bo khata le bo daga bata chale ba bo. বনো ডাঙৰ খানা Kau kene kaka ble. Bode बिनी बिनी ओ सराने स्कूटी देता हूं tongo Hey. Ke bon ta. Bo phai dum ja phai ka bo ulta hosta tu phai ka do saman dan kiriyo. ro hong chance tongo আমতি নং খানা Tamti no le kau. Ko khai se. bo jongma kiri man thinai tongo jabo de bini Ko ke amti khana sokoyo. habai kai Karon bini skoti tongo. Phai bu dum phai ka. Ke bote saman dan kiriyo. Bote se hosta tlang khanda ulta kira bai. Das kuru lo kana. Ate se. Dia sini lah jauh hingga. Bro. bini pele arpalong tongo tongo ge bo bakhye asubor le nuya bo bakhye bas khay ro hotat se soibo tisi toman ba tithiya ba Bo accident unja kalau gele bo chaka kopla bo aise. অসময় মনো But yang to aro অনেক দূর তো তোমার বরফ করে যা প্রথম কামতা Hospital bo অদিনে এমনি অনেক ট্রাফিক Bot long mathaman kau. ফুল ট্রাফিক ফুল ট্রাফিক হতে এমন যে নরমাল দিন ভাবছে মারথালি অনেক ট্রাফিক Hisab house. নরমাল দিন ভাবছে মারথালি অনেক ট্রাফিক দङ গলাই অদিন আবার অনেক অন্য জায়গা অনেক ট্রাফিক সময় যে ব অ্যাক্সিডেন্ট অনেক দিন ও ফলে খাইনা মাটং খা Wah, lama semua ya.